Te compraste el cepillo secador de Revlon, pero tu cabello siempre te queda así. Bueno, quizás lo estés usando mal. Aquí te va el error más común al utilizar el cepillo secador Revlon. Y sí, es utilizarlo con el pelo mojado. La mayoría lo utilizan con el cabello mojado sin saber el daño que le están haciendo a su pelito. Y sí, a pesar de que su nombre es cepillo secador, no es exactamente para secar. Este cepillo no seca ni alisa. Bueno, de que seca, seca, pero no es exactamente para eso. Este cepillo sirve para estilizar y dar volumen, ideal para cortes en capa. Y recuerda que este producto y muchos más los puedes adquirir por metraigo.com. Escríbenos al número de contacto y te los llevamos hasta la puerta de tu casa.